Lapeny madwong ma anongo ki i comment section ma lagamme pud pe tye. Lapeny me namba acel, dano tye ka penyo ni jo ma gumako vidio pa Dennis Soka ci ocako cwalo i WhatsApp-pi angagi? Meno bene lagamme peke. Jo mukene te waco ni kadi mono jo-nu onongo gitye ka bedo cok ki soka i Kenya kunu ci dong cwalo bene lapeny mukene ma tye ka ngwec matek i comment section ma aneno dano mapol gubedo ka commenting ni jo ma dong acholi ma tye i Kenya ma nongo gicok ki soka lokgi tye ningo? I kine ka lapeny mukene bene ma tye aye ni pingo ngat ma ocwalo vidio ni dong ogiko mino update i kom Daniel Soka? I lapeny mukene bene ma tye ka kati iye Dano tye ka waco ni pingo famili pa Daniel Soka oling ni tik gin tye ka lworo ngo gin dong gikati woko pingo famili ma Daniel Soka oa ki iye ma nongo ganggi ni calo lunywale nyo gwok ankole gi ka tye antine lumegine gini pingo gin bene pud pe okato woko. I lok kom Daniel Soka, ka gi confirming onyo gwoke pe gi confirming. Ka gi confirming i lok kom ga macalo repatriation, reparation of the body ki dong burial arrangement program jami ni weng lingo kun nio ladit eni obedo dano ma oywek i lobo Acholi. So lapeny tye mapol ma dano tye ka penyone. Pien i lok ma tye on the ground, dano tye ka neno abiko ni nen calo ladit Daniel Soka kwone pe orweny. Ento lok bene ma dong tye ka kati intensively tye ka cimo towards direction ni ladit eni kwone orwenyo. Dano mo acel ma lwonge ni Hitman 2024 ocwalo i TikTok kun waco ni en engeyo ni kom ladit eni-ni dong tye i Nairobi i mortuary i ot yat i Nairobi kun en waco ni ladit eni kwone orwenyo dong kicak yelle me rano gin mo ngat ma tye in charge okati ka maleng wek kiyelle me rano gin mo wek inen ni kikelo kom ladit-ti wek kimine gin ma en lwongo ni decent burial. So jo mapol i tiktok gucwalo cwer cwinygi ka cwer ni giparo Daniel Soka i dano tye ka cwer dano tye ka paro ladit-ti ki dong bene dano madwong tye ka waco ni they cannot believe gin mutimme-ni pe acwali keken aneno omegiwa lango Ka ingiyo tiktok maber, eni pe lok ayuba, pe lok mo me geni nyweka. Ineno gin bene tye ka paro ladit Daniel Soka ni dong kwone orwenyo kun kit ma awaco keni dano weng pole waco ni dano weng pole waco ni Tek tutwal pi gin me ye ni ladit eni dong kwone orwenyo. Dong egini aye lapeny ma tye ka ngwec i wi dano madwong tutwal pien i cawa okene ibedo pe ki kare me neno comment sections, facebook, twitter, WhatsApp gini, TikTok nongo ipe ki kare ci these are the things ma romo bedo bene nongo in itye tamone romo bedo lawoti mo tye ka tamone ento in pe ingeyo ci ka update mo oo wan wabi updating an apwoyo matek.